Oh. Vorsicht, Krabbe. Oh, die kimmt. Kann ich klettern? Net, oder? Ich mein, is ja grad e Höhlenkrabbe, koi Kletterkrabbe. Pass auf, da war nix mehr drin. Jetzt könnt ich eigentlich wieder zurückfliegen, oder? Klang wieder. Ich mein, an der Mine können mer anderswo ja auch weiterbauen. Klang schon. Okay, Burm. Zurück im vertrauten Heim. Das heißt, jetzt können mer wieder munter Steine basteln. Oh. Ja, wie Krocher. Wachs, Blärme und noch mehr Wachs. Noch mehr im Angebot? Net, oder? Was sagt er denn? Da nehmen mer jetzt Limestone. Gurgeln durch. Ah, siehst schon, die Steine fliegen grad noch. Pass auf, der Stack ist fort. Und dann nehmen mer halt noch Bedrock. Also, ich glaub, das hat die Tür. Das verfluchte Ding. Pass auf, jetzt hab ich en Haufen Scheiß dabei. Zum Beispiel, was haben wir da dabei? Bomben. Blärme. Obsidian kann ich eigentlich gleich wieder einschmelzen, oder? Platz hätt mer. Ja gut. Leider aber genug, eh. Geht ja bestimmt nicht aus. Red Flower. Geh mal da rein. Fossilien. Lass mal da. Pass auf. Bedrock. Wo war er denn? Bleibt der da. Der Extraktor bleibt da. Magnetite. Mann, ich brauch ich eh nicht, oder? Okay, Leute, dann kann mer wieder umschauen. Auf die kleine, feine Baustelle. Wobei, so groß is gar nicht. Was haben wir da? Eine Kiste vor der Nase. Ja, ich grad behalten den Scheiß. Pass auf. Die Tiere, die durchprügeln. Ja, da gehört mol zubaut. Damit wir en Zaun haben. Wobei, den kannt ich ma widder leisten, gell? Im Fall der Fälle. Im Fall der Fälle vielleicht aa net. Scheiße. Ich hab natürlich kane Sticks dabei. Die depperten Holzsticks. Sticks. Der is schun widder fertig. Net dei Ernst. Do is schnell gange. Wobei, ich hab noch. So schnell bin ich aa widder net mit dem Verbroten. Scheiße, nächstes Problem. Gehn ma die Seile aus. Die fix gerf. Und dritte Seil. Seile. Oh. Ja, das schaut ja schlecht aus mit die Seile. Ja, der Sonntag muss ich irgendwann mal lernen, zupfen gehen. Wobei, auf Lager hab ich kane mehr gehabt. Scheiße. Das könnte bedeuten, dass ich gleich wieder um muss. Moment, da sind wir. Pass auf, da wo ma. Kannt ich da eigentlich? Was sagt der? Black One oder was? Voll aus. Eisenslabs. Hab ich die dabei? Ah, da sind se. Die kannt ich eigentlich da prügeln, oder? Wenn se wollen. Oh Gott, schön. Ja, da muss so ein Eisentor sein. Und zwar massives. Ja gut, hilft nix. Das könnte man aber. Scheiße. Könnte man eigentlich auch anders bauen. Im Eisengitter. Sieht schon besser aus. Ja gut, Bub, marsch zurück, reiß runner. Die Sach gefällt mir net. Mein Fehler. Scheiße, geh weg da. Muss das Klump wieder runnerreißen. Eine massive Eisenverschwendung, schön. Kalt erwischt? Schon, oder? Des werre mer dann anners mache, mit dem Eisengitter. Mein ich, schaut besser aus. Aber do oben brauch ich die. Scheiße. Bei Treppen. Wobei, do komm ich anners uffie. Nein, noch oben. Oh, bin wohl durchgehaut. Ja, was sagt dann? Bau! Aha, und do möcht er doch um. Und des hab ich natürlich unten, ich Depp. Scheiße, wieder oben. Steintreppen, hab ich solche? Aa net. Wobei, ich spring mol do oben. Des hab ich vergessen. Möcht er Steine haben? Ja gut, die muss ich ersetzen. En Teppich loss ich do. Ja, wart emol. Kann ich abfragen? 19.292 Blöcke sind des. Aber wie viel hab ich schon gebaut? Weiß ma des? Ah, do schau her. Jetzt hab ich im Moment 11.477 gebaut. Des heißt, das Ende ist nahe. Gott sei Dank. Steintreppen. Ja, heftig, oder? Muss ich aa krieche. Dann mach ich mol. Ja, mach ich mol 200. Werd ich schon brauche. Ja, pass auf. Do möcht er uffi. Hoch hinaus. Wobei, es langt schon. Scheiße, der eine. Ja, jetzt hätt ich eigentlich des Eingangstor so halb fertig, oder? Sag ich mol. Kriegt das? Also Kleinigkeiten noch. Was mach ich dann do? Ach so, die Urne. Ja, Kumpel, so viel Urnen hab ich gar net. Ja, pass auf, ich kriech mol uffi. Pass auf, Slabs haben mer noch.